Мшыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа цәыббра 30 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа. 1993 шықәса рзы, 26 шықәса раԥхьа, зқьҩыла ҳаԥсадгьыл аҵеицәа рыԥсы ақәҵаны Владислав Арӡынба зхадараҿы дыҟаз Аԥсны жәлар 413 мши ҵхи ицоз ишьаарҵәыраз аибашьраҟны аиааира ргеит. Агәаҟра дуқәа зхызгахьаз Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иҟалеит. Ишәыдаҳныҳәалоит акыр иаԥсоу ҳауаажәлар Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа. Уажәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿ еиҭеиҳәоит аибашьра алагареи аиааиреи рҭоурых. 1990 шықәса алагамҭазгьы иубарҭан ақырҭқәа аԥсуаа рыԥсадгьыл рықәцаразы аибашьра шаздырхиоз, аха иара алагара аныргәаӷьыз, август 13-14 рзы ауп. Ельцини Шеварднаӡеи Дагомыстәи реицәажәараан иӡбан хымш ирылагӡаны Аԥсны ампыҵахаларазы азин аҟаҵара. Август 14, 1992 шықәса аҽны аԥсуаа Ухәреи, Тамшьи Агәыӡереи аҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵазгьы ирылымшеит ақырҭқәа рырраанкылара. Аршьаҟауаа рнаҩс Қарҭаа жәылан мшынла иҳауалеит. Амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Ацҳа ҟаԥшь аҟны аиҿагылара цонаҵы аибашьра аанкыларазы аицәажәарақәа шымҩаԥгазгьы, ақырҭқәа рхықәкы ишацәхьамҵуаз аҵыхәтәанынӡа ианеилкааха, аҳҭнықалақь ахьчаҩцәа Гәымсҭа аӡиас арӷьарахьтәи ахықә ахь ихьаҵуеит. Аамҭала Гәдоуҭа ҟалоит Аԥсны иаҳҭнықалақьны. 1992 шықәса асентиабр азы Москва Владислав Арӡынбеи Ельцини Шеварднаӡеи аибашьра аанкыларазы аиқәышаҳаҭра рнапы шаҵарҩызгьы, ақырҭқәа уи аилагара ианаҟәымҵ, октиабр азы аԥсуаа иҳацхраарц хатә гәаԥхарала арахь иаази Қарҭаа рырҟнытә Гагра араион ахы иақәиҭыртәуеит, иаԥҵахоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аибашьра шахоит мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла. Зегь раасҭа усҟан аҭагылазаашьа цәгьан Очамчыра араион аҟны иеибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Ақырҭқәа Аԥснытәи реибашьра ашықәсқәа раан зегь раасҭа агыгшәыгра аадырԥшит 1992 шықәса адекабр азы. Тҟәарчалнтәи ахәыҷқәеи аҳәсеи абыргцәеи зҭаз авертолиот Лаҭа еихсны ианырбыл, иҭахеит 80-ҩык инарыцны. Убри ашьҭахь еиҳагьы еилыхха иааԥшит бџьарла еибашьра иааз хымцала шьҭахьҟа ианхьацамха, аԥсуа милаҭ уаҵәтәи рымш ашара ишаԥымлоз. Ақырҭқәа Аԥсны еибашьуанаҵы уи аанкыларазы аицәажәарақәа мҩаԥган изныкымкәа, аха урҭ акгьы шрылымҵуаз еилызкаауаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба икомандаҟаҵарала убасгьы изныкымкәа ажәыларақәа еиҿкаан Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла. Урыстәыла усҟантәи аполитикатә напхгара аҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵазгьы, сентиабр 16, 1993 шықәса рзы Аԥсны ахыхьчаратә хеилак аиҳабы, иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа адҵа риҭоит мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла ажәылара иалагарц. Аидыслара ӷәӷәақәа цон афронт ахырхарҭақәа зегьы рҟны, иҭахон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Урҭ амшқәа рзы Владислав Арӡынба ахақәиҭратәи аибашьра амҩала ицоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рышҟа ҩаԥхьа ааԥхьара ҟаиҵеит. Дорогие соотечественники, я обращаюсь к каждому гражданину нашей республики. Последние события показывают, что наступил критический час в истории нашей Родины. Грузинское руководство, которое не желает прекращения войны, строгого выполнения Сочинского соглашения, объявило всеобщую мобилизацию. В этих условиях мы обязаны все как один встать на защиту нашей священной Родины. 1993 шықәса асентиабр 27 рыҽны Аҟәа ахы иақәиҭтәын. Анаҩс ҳаибашьцәа рымҩа хан Егрыҟа. Хымш ирылагӡаны Аԥсны мраҭашәарахьтәи араионқәа ампыҵахала иҟнытә иҭарцәны, сентиабр 30 ахәылбыҽха ҳаруаа наӡеит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы. Усҟан Егры аӡиас ахықәан аԥсуа бираҟ шьҭихит аибашьҩы Илиа Гәниа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны иԥшьоу аиааира агара 26 шықәса ахыҵра азгәаҭара ахацыркын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, иҭахаз афырхацәа рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, атәыла анапхгара, ауаажәларра, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиааира анаҳҳәа, зегь раԥхьаӡа ҳхаҿы дааиуеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба, аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ, Аԥсны раԥхьатәи ахада, аамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵаҩы Владислав Арӡынба наунагӡа аԥсуа жәлар ргәаҵаҿы даанхоит. Иахьа араҟа иубоит абиԥарақәа зегьы, иҿаԥхьа ихырхәоит, ишьҭарҵоит ашәҭқәа. Мчыла, доуҳала, махәҿала, бџьарла еиқәшәырхон шәара шәџьыш, ианамузгьы ахырԥхара шәаҿалон, шәызба ҭыԥыла шәхырц ҭынч. Аиашаз уи иаԥхеит, аиашаз, аамҭа мыжда анхалан шәыҟоуп, шәымҩашьахқәа ижәдыруан дзыниашаз, ахызаҵә ҳәа шәзын ишышәҳәо. Цәыббра 30, ари арыцхә иахьыԥшымсх иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра азы иныҳәа хадоуп. Иара иадҳәалоуп аԥсуа жәлар рмилаҭк раҳасабала реиқәхара, ԥхьаҟатәи рыҿиара. Шәышықәсала аԥсуа жәлар ззықәԥоз ахақәиҭра, Аԥсны азаагара алиршеит зыԥсҭазаара зегьы аиааиреи ахьыԥшымреи иазызкыз жәлар рыԥхьагылаҩ Владислав Арӡынба. Имариаӡамызт ацәажәарақәа. Шәгәаламшәа, Москва данықәгылаз, иахҟаҵаны инцәыҵыԥшуа ихәацлон, зегьы ибон, хазы икоуп узықәгәыӷуа ҳәа иазҵаа, сыуаажәлар срықәгәыӷуеит, иҳәеит. Ажәлар лахьынҵа напынҵара цәгьоуп. Нас уаҳа сашьцәа срықәгәыӷуеит, иҳәеит, Северный Кавказ зегьы убра игылан. Нас сара аԥсҭазаара иҟалаз жәбеит, ихы дамеигӡеит, иԥсы дамеигӡеит, ари ныҳәа дууп. Уи алаӷырӡ икатәоит, аха зехьгьы гәырӷьароуп. 26 шықәса ҳарҭагылоуп, ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳхатәы ҳәынҭқар дҳамоуп, пату ааиқәҵаны аӡәаӡәы ҳаизыӡырҩны ҳныҟәибагар, атәым ҳәынҭқаррақәагьы ҳа ҳаҽԥшны ирыҵаз рацәоуп. Владислав Арӡынба илиршеит аибашьра ижәлар зҭанаргылаз агәаҟра ралгара. Шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы иҟан имариамыз аԥсуа жәлар рлахьынҵа зыӡбарц зылшоз ахҭысқәа. Урҭ зегьы шәаны изаны ирызнеиуаз политик дуун Владислав Арӡынба. Аибашьра ашықәсан иара иакәын ҳазхәаԥшуаз, иара иакәын аханы игылаз, иара ииҳәаз ҟаҳҵон, иара ииҳәаз алагьы ауп аиааира шаҳгаз. Убри ҳгәырӷәӷәоит иахьагьы, анагӡарагь ҳаҿуп, хар ҳамам, ҳацәгьам. Абзиа Анцәа иҟаиҵааит, ҳаиӷьхо Анцәа иҟаиҵааит. Аиааира ҳзаазгаз аветеранцәа рзы иахьатәи амш еиҳау гәырӷьара ыҟам. 26 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭыс хықәкы хадас иамаз акызаҵәык акәын: аиааира, аиааира, еиҭахгьы аиааира. Иахьатәи амш ныҳәа дууп, анацәа рыгәгьы ҟанаҵоит абри аиааира амш ахьааиз, убас сгәы иаанагоит, иаҳа ргәы ардоит, ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит абри амш ԥшӡа, амш ду. Аԥсны афырхаҵа Ҭемыр Занҭариа амраҭашәаратәи афронт аҿы деибашьуан, ажәыларақәа руак аҟны ахәра ӷәӷәа иоуит. Аиааира мшы азы арратә госпиталь аҿы дышьҭан. 25 рзыҳәан хахьла, командла ажәылара аныҟаз, убасҟан БМП сақәтәан, БМП алаӷәым аҵаԥжәеит. Усҟан дҭахеит Ахра Лакрба, уи 18 шықәса анихыҵҵәҟьаз аҽны иақәшәаны убас иҟалеит. Сара сшьапы сымнахит. Ари амш аҽны сара Москва сыхәны сыҟан, сҽысхәышәтәуан. Арантә иасны ателефонла ирҳәеит аиааира шыргаз иахьатәи амш, убри сыдырныҳәоит усҟан сара. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иагьа аамҭа царгьы аԥсуа жәлар дырԥызаны даанхоит. Иара ихәыцшьеи иполитикатә дунеихәаԥшреи ивагылаз иҩызцәеи рыбзоураны Аԥсни аԥсуа жәлари иахьа аҿиарамҩа иануп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 26 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Арахь иааит шәҩыла ауааԥсыра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла анапхгара, анацәа, аибашьра аветеранцәа, хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Цәыббра 30 акырӡа зҵазкуа мшуп ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых аҟны. 26 шықәса раԥхьа ари аҽны бџьар шьҭыхла ҳмилаҭ нзырҵәарц иааз аӷа ҳаԥсадгьыл далцын. Егры аӡиас ала аҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны ишьҭыхын аԥсуа бираҟ. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш аҽны шәҩыла ауааԥсыра иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара лаша аҿаԥхьа ихырхәарц, ашәҭқәа шьҭарҵарц иаҭаауеит аҳҭнықалақь агәаны игылоу аибашьцәа рбаҟа. Ҳәарада, иахьатәи аныҳәа фырхацәа хаданы иҟоуп Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи азаазгаз аибашьра аветеранцәа. 26 шықәса шҵхьоугьы дара ргәалашәараҿы наӡаӡа иаанхоит бџьар хымцала ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә Аԥсны аҭарцәразы ҳархәҭақәа имҩаԥыргоз ишьаарҵәыраз ажәыларақәа. Араду аҩбатәи ҳанақәлоз убысҟан 14-ҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, еиҳарак ишьаарҵәыраханы иҟаз. Нас амшы амҩа кны ҳантәаз убысҟаны 72-ҩык ауаа ҳацәҭахеит. Убарҭ амшқәа зегь реиҳа ихьанҭоуп са сҟны, иаша азыҳәан, сгәалашәараҿы. Абра анышә иамадоу абарҭ аҷкәынцәа иааҟаҳҵалазаалак, иарбан усзаалак ҳазҿу ҳхәыцрақәа зегьы-зегьы, бзиак ҳаназхәыцуа, абарҭ ҳгәаламшәар ҟалаӡом, избанзар, иахьа иаамҩаԥысуа ҳаԥсадгьыл аҿы зегь дара роуп изыбзоуроу. Цәыббра 30 агәырӷьареи алахь еиқәҵареи зцу ныҳәоуп. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа хацәнамырха рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Ирацәаҩуп аибашьцәа иахьа уажәраанӡагьы зызқәа ҭыԥ ыҟам, зхабар еилкаам. 20 шықәса ҵыргьы аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз хашҭра рықәым. Аибашьраан ирацәаны ҳзалахәын, иҭахазгьы рацәаҩуп. Ари сашьа гәакьа иоуп, Абӷархықә ақыҭа, Гәдоуҭа араион ииз иоуп. Аибашьра анцоз 26 шықәса ихыҵуан, 3-ҩык иҭырхаз авертолиот дҭаблит. 22 шықәса ибаҩ ҳамаӡамызт, Хорватиа иҟаҵаз АДНК-ала ибаҩ ҳарҭеит, иара ибаҩ шҳарҭаз еиԥш, иҵегьы 14-ҩык ыҟан, иахьа Ахьӡ-аԥша апарк ҳахьыҟоу ибаҩ анышә иамадоуп. Са сашьа дҭахеит аибашьраҿы, Робик Габниа, зегь рыла деилыҷҷаан, 89 шықәса инадыркны, иа ихы имгацыз акгьы ыҟаӡамызт. Тҟәарчал афилармониаҿы убра голодовка ҳаитәон, убра дтәан, абџьар аагара ҳәа Карабах џьара идәықәырҵан, убраҟа дааныркылан, ума аамҭагьы убраҟа дрыман, абџьар ахьааигоз аҟынтәи. Аҵыхәтәаны ииуль 2 Кындыӷ ақыҭа убраҵәҟьа дҭахеит сара сашьа. Абри аҩыза агәаҟра уаҳа иҟамлааит, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы абзиара азыҳәаны еиқәшәо, еидтәало, игәырӷьо-иччо, убырҭ ҳхамышҭуа, амала аԥхьа гыланы. Ҩыџьа сыҷкәынцәа ҭахеит, Тамшьынтәи сыҷкәынцәа Џьамбул Џьологәа, Вадим Џьологәа, Лабра, Тамшь иҭахеит. Убырҭ зегь схасыршҭуеит Аԥсынра абзиара. Иҵегьы иҳаракны абзиабара ҟало, иҵегьы ажәлар рҽеидыркыло, рҽырымшакәан абри аҟаларада уаҳа сара уашьҭа бзиара ҳәа сыззыԥшу акгьы ыҟам. Схәыҷқәа инхаз рыбзиара убри акоуп сара уаҳа Аԥсынраҟны исзалоу. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахацәа гәымшәақәа ирывагылан афронт ахь ицон аҭыԥҳацәагьы. Дара рыбзоурала шәҩыла аԥсуа еибашьцәа рыԥсы еиқәырхан. Сара имидаҳәшьас Бедиа сыҟан, сашьцәа хәҩык зегь ҳаибашьуан, сабхәындацәа, ԥшьҩык, убырҭ рызынтәык еибашьуан. Анцәа иҳаҭәеишьозар, ҳаԥсы ҭаханы ҳаиқәхеит, аха иаҳцәыӡыз ҳҩызцәа, сгәы снархьуеит даараӡа. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагылаз, аӷа иҿагыланы мраҭашәаратәи мрагыларатәи афронтқәа рҟны гәымшәарыла, ахатә гәаԥхарала иааны еибашьуан ҳашьцәа нхыҵаа, адыгақәа, аҟабардақәа, ауаԥсаа, ачеченцәа уҳәа амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Есышықәса Аԥсны Аиааира амш аҽны урҭ рделегациақәа ҳтәыла иаҭаауеит, имҩаԥысуа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәоит. У каждого своё направление было, своя задача была, и никто не следил, где чё освобождён. По рации, когда передавали, вот единственное, что слышал. И мы бы, наверное, если бы нам не сказали, что полностью уже освобождён, наверное, до Тбилиси, наверное, дошли бы. Да, практически со мной, все три родных брата со мной были. Мать, отец, они, можно сказать, провожали нас. Я пожелаю всему Абхазу и в лице Абхазии всему Кавказу, чтобы было всегда хорошо. Вот ведь этим словом всё сказано, чтобы было всё хорошо. Аԥсны агәаҟра ианҭагылаз аамҭазы аӷа иҿагылаз афырхацәа гәымшәақәа ирыбзоураны ҳтәыла иахьа зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Дарбанзаалак иуалуп аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ акамыршәра. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Девид Анқәаб, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааиреи ахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны араионқәа рҿы рымҩаԥысшьа шәеилҳаркаауеит анаҩстәи аҭыжьымҭа ҷыдаҿы. Уажәазы абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит асааҭ 20 рзы.